Keren kan? Dan ya bagus banget sih di sini. Gitu. Inti. Ini keren banget sih. Gak bisa berkata-kata nih, ini bagus banget pokoknya. Oke. Gejolak imanmu, korban kemelut diri, tak tahu apa yang kau cari. Oke. Lagu zaman dulu di remake kayak gini dengan genre yang berbeda gini, ini gokil sih. Gokil, sangar sih. Keren. Aduh. Gila. Dan ya bagus banget sih di sini. Begitu masuk refnya, pas nih wine segelas dua gelas, ya kan? Wine segelas dua gelas, abis itu campur cerutu-cerutu dikit. Terbawa asa nirwana. Itu. Inti. Sekejap tenggelam, karismamu menghilang. Apa yang terjadi, semua tak pasti. Sedap. Keren banget sih, Ci. Anjing lu. Mantep banget. Dia tambahin unsur gitar yang spacey gitu ya, dream pop gitu, kayak atmospheric gitu. Ini keren banget.
another whiskey please. Asik. Gokil. Keren, keren. Sumpah. Jadi pengen ngewek gue. Ini keren banget sih menurut gue. Gak bisa berkata-kata deh, ini bagus banget pokoknya. Gue suka banget. Ini yang gue suka sebenarnya menurut gue reworks dari sebuah lagu yang sangat top zaman dulu yang dibawakan sama January Christie. Dan sekarang Danila membawakan dengan sangat ciamik dan cantik banget ya. Kalau dikasih ponten nih, cianing. Dari 10-9 kayaknya nih. Ya di sinilah gue sukanya remake itu bukan sesuatu yang jadi genrenya sama juga. Tapi ini berubah genrenya, tapi orang bisa tahu lagunya dan jadinya enak. Ini gokil sih. Dan menariknya lagu ini sangat relate dengan Danila karena dikarang oleh almarhum pamannya. Yang pasti yang kena gak cuma fans Danila doang ya gitu. Maksudnya fans January Christie juga gue yakin pasti akan appreciate lah gitu. Karena buat gue nih lagunya jadi bagus banget gini. Yang istimewa buat gue adalah kalau band itu atau musisi itu bisa nge-own lagu itu. Dalam artian gak cuma nge-cover atau ngebawain atau nge-replikasi, tapi lagunya somehow gimana tuh bisa jadi pilih kayak si penyanyi ini gitu. Jadi bisa jadi interpretasinya dia sendiri. Dan menurut gue ini berhasil. Gokil Danila, sukses ya. Congrats Cici. Danila, lo keren banget, berhasil, sukses terus. I think this is one of the best reworks that I ever seen and I ever see. Keren. Congrats Vantage dan juga Danila meng-cover sebuah lagu yang luar biasa, Melayang dari January Christie.